Биһиги Российская Федерацияга театр сылын республикага самоголову онотони Баутар районугар казбиддики искыгын ария сылынан билдердибит. Басатан туран не болугун иннике сайдытыгар одудикке холгадылы социально-экономическая хайды стратегияны отурхадябыт. Олонну хептүбәһәннәрен бу стратегия бутын хылбутун хорук бутун локкелләргә казбидди не болугун локтоого кыттыктак. Ол ем болаты бу маннык хылы билдеремит казбидди не болугун локтоого не болугун айдытыгар бәтин кылатын жоон маанүлетине көдөрөктәкти. Басадан туран биһиги эдер специалисттер китте. Бу болара турлар улахан проекттарга республикага дойдубуты бола турар национальный проекттарга не болуга жон хергетеме хепке табаты көйдөмүт кисемит теңүлләһәммит бихибәбит нәһәлектер бит ол ягар улус бутун республика вот дойдубуты кыттыктак. Эдер чаттарга тагыланаттан биһиги улахан болкоптан урук бут. Булырынгаттан тамиги специалисттер биләннәр 5 еллык муниципальный тусаллах программа олунна кадры белемнәндә. Олы мотиватан такка бигедер үлелеге специалисттер түмәммит быелга кекке 5 елларга келнәре стажировочный площадкаларынан Российская Федерация хайдылар регионнарга бары халаларга бу коммуналь хәстәттән сагалан, хол хәстәттән сагалан юрәгәреге бу тыхаса халатыгар үллегеден бутун бараларын ыталан әлеп. Бараннар оголор бу тоттон үйренә кәләннәр. Бу атын дойдуга атын регионга хайдах үле хамнас барарын хаңа технологиялар көрәннәр истендә үйренәннәр. Манна кәлән бәлән электр устары мен санаварты бәлән билем беректер дигән. Оннан казбидде киһәгә булган турык тахпыт. Дитсат хастах оготтон бу итәме просторга биулаханнык болгон турык тахпыт. Биге оглар бу бәтен дойдутун таптырыгар пазардический тыңы итәме просторга казбидде ого кине жогорун угуннарар хайыннарар үлләттән биге бар тахалык тахпыт. Тыһедигәр олар эдеричат бары көлүнә жөн хәргәтә дохоттах бәтен җылыдан теренәргә болохка табыллык булыргар онытын бәтен жөнен сәргәтен бу үлеләр хамсан итерегәр биге кых беректә. Онытын улахан кабаннах үлеләр хагаланылар. Итинне тустак специалисттар управлениялар бәләр буланнакты бүлләнерләр. Онытын басатан туран биге болгомтон уруктак бу кадрдарга болгомтон уруктак бу барын болугун жөнен сәргәтен олого тупсаргар оны тинне бихинники көрөбүт басатан туран оголор бутутта халыктак бут казбидде ого жогорун угундаран хайындаран жакчы болугун инники хайдытыгар буту үйдөнөр болдары улатындарыктак.